Tabuk chaya, kita tola sitra suka, tei samung khlaiwi, olo yakung yak suwi, chasiwano. Chasidi hinmani ta salbo moso moso thangkha hinkhe ba. Mo satung bo tamo se tungkha, agi nana da bosong salangmani kok rok mo nangkha. Horni watwi wawi tina tongo hima ba thing ta bo. Agi ba ang 7-8 bokka mai chai mano tak ba. Chai no maliya tam bong khamo. Tabuk bo bokka sa chabai liya ang. Mo satung tungmani bagwi wng tong khana. Ani mung no matham. Thik chai nai bwtwi chai miya. Mo babu mui to. Kwchangma jora oro samung tang tong phaikha, bono rang rok jana bono sungwi ma nainai. Mo ang bo tamswk pokha swngnani, mo bwsa masni satung nangwi se ani bokhorok palam khana bwle. O Bapjumui, paigrala. Hai tong kaka. Tam ba kaka, tam sanani. Nwng samung khaima rok rang nangya da? Kaka, ang nini nogo tongwi khopsa khomnwi mai machai tongma baino aswk baino ani kha kwchango. Babu, nini kok rokno ang khwnawi mokol muktwi kwlainai. Ono wngni nini dara wakhri hai se nwng hai kok saya. Nwng hai bujimani kok waisa phano saya. Sal phaikhai 10,000, 20,000 hai khe mang se bo sani tlango. O rang bwtwi khe phai bo abono khe uansuk ya. Lengma lengsa samung tang phaiwi babu twi de kangkha. Hini phan se swngya bo. O makol buma. Babu chumui samung tangmani abo rang 5,000 twi phaila. Hindi. Babu Sumui, ang nogo tongtwi nini o kokno khwnawi ani mokolni mwktwi se kwlai thangkha. Babu Sumui, nini bwkhano aswk kaham hinwi saimaya, tini se saimansio. Riwi risi bini rangno tamo rang chai nasik tongkha, bokhorok da palang thangkha tamo? Nangya nangya kaka, rang puisa no ang aswk kotor hinwi uansukya. Hin nahadi, hindi. Kaka, norano tongthai chathai ri tonimani aswk baino ang wngjago. Babu Sumui, nono sabo sa, nini kebo kwrwi hinwi, nwng kwrwi bwsa hinwi, tini simi nini kaka kaki tongo, nini bagwi nwng ta uanadi. Ta kadi Babu Sumui, nini bagwi chwng tong bwle, tam kama nwng. Ta kapdi kaki, ang bo nijini nokni kaka kaki hinno uansugo. Thangdi babu, nini mwnai mai khurui tongkha na. Thangdi. Dakhon kaka. Thangdi. Abo muya ondor thokap de. Ang tini bono bwswk naithok khe sajagwi phunukno, bo tini nogo se habwi naiphikha ano, bo bwswk khe hamjak ano kobor mangno. Bathakradi, bathakradi, bathakradi. Tamo? Tong khna ba, ang tamo kokno sana nai. Tamo sajak khe? Nwng tini sai khe nogo se ma thangya. Naithoka. Lama aswk se naithok wngwi saiman tongkhai. Tangwi ang nono swkango lama kasu phuru khai nwng tangwi saya. Laisa ang bo nono hamjago hinwi tangwi saya. Khwnadi laisa, naithok bai simi borokno khariwi hamjago hinwi saimaya. Nwng no sasidi, naithok bai simi hamjago saya khai. Tamo khe phunukhe nwng ano hamjaknai. O, ang tabuk le bujikha. O, nwng mo sinai bwla. Laisa! Laisa, ang nono buphuru saka, nano kwbak kosok khe tongwi ang nono hamjaknai hinwi. Uansugwi maya ang nono obo hai wngano hinwi. Nwng ano aswk da chikon nuk, ani bwkha aswk chikon ya. Nini saknogo ang lub nangya. Ang nono ani mokolo ani bahanjwk kahai nugo. Ang nono ani bahanjwk hinwi uansugo. Nwng ano tamo khe nukhe nwng ano hamjakno. Naithogo nwng, naithok hinma kok ya. Nwng onek naithok, khe bwrwi bai nono susana kwrwi. Thikno ang nono hamjago. Hai phano ani tongthai tongnani nok se kwrwi. Chanani nwngnani kokno khe bad se rigra di. Bwsai tonani yapha tolani ha se kwrwi. Nwng kaham khe saimano Laisia. Thikno ang nono ani hik swlamwi twlang thangano. Aphuru kai ani para ganani bororok ano aphuru kai yasi suri mwnwi ano. I kuchumui bwrwi twi phaikha hinwi. Niji se chana kwrwi. Chanani tongnani nwng ta uansuk di. Rabat, gari, rang ta uana di. Ani baba ani mungwi swnamjak. Nini o bike gari ang lubya, ani hamjakma ang nono ri maya. Ang nini thani tamo sakha ba, ang nono hamjakma se sakha. Ehe, Laisia nwng teibo bujina tongkha ani kokno. Kwrwi hinmani kisani kok ya o swngcharo tongnani. Parani borok ano bigra hinphano ang post tamjakya. O ani bihikno tomung buina sigwi bigrani bihik hinkhai ani bwkhao kosto mannai. Nini o kaham thwinangno ani hamya thwinang bai baksa ta gwdalidi. Sal mwnangma hai nini o thwinang mwnang kano. Ang naio nwng kosto ta manthu. Ang je bujimani agino buji paikha. Abo simi buya. Ano salsa sama tongo kaka kaki song. Nwng tabuk saichung ya, nini logi kaka kaki tongo hinwi sama tongo kaka song. Tabuk nwngno sasidi, nini hamjakmani da narwknani, kaka kaki ni hamjakmani da ang narwknani? Kaka kaki ang saimaya nwng ani hamjakmani kokno ma narwknai. Ang bo aswk uansuk tongmani, da sumui no hamya hwnwi. Bini bwkha ba poriskar se bwla. Ani o uansukma hamliya. Oro ba kaka mathamni bwsajwk se da sumui no hamjakdi hamjakdi hin tong bwla. Ani uansukmano chaliya. Bono atwi khe bwkha sitra bai uansukjagwi. Uff, ang ba pap se khai khika bwla. Nono hamjagwi kaka kakini puituna ang swbai maya. Wngkha sumui nwng ano aswk kok kolok sana nangliya. Nwng hai sumui tongmung ang agino bujiwi paikha. Nwng keboni kokno narwkna nangya nwng hai sumui. Kwrwi bwsa kwrwi, nini bwkhao bo hamjakmani kwrwi. Kwrwi rokni bwkhano ang aswk pathor hai hinwi uansugwi maya. Tuphuru bo angno tubo, rohorna phuru bo nono angno rohornai. Nangya Laisia, angno thangano o nokni nokhorwi. Thanai Laisia ang. Nwng ano hamya hinphano ang nono joliya. Jephuru ani tongthai kwrwi, chathai kwrwi, aphuru nwng ano nini nogo tuwi, ano nwng tuwi tonphaimani, ang nono bahai khe hamya hin saimanai. Nwng ano joli manano, ang nono joliya. Thanai ang o nokni nokhorwi. Tumung nwng bai o malaya hakhe hamkhamo. Swbani swraimung nangwi bo ma kaklainai kha. Rwkha nono rwwaima muchungya twino, nwng bai hakchalo thangtwi. January, February mas rok khai seat kwbang phaio, tamo May mas rok tamo seat komsa. Agi to 35 ta, ta to 25 ta rok se wngkha bwla. Mo mwnai no kok thaisa se sai manai hinwi bwla. O mwnai, yang phaikala gana o. Mwnai nono nima khe hai se. Nini dara songni bwkhano, ma babu songni bwkhano swbaiwi nwng lam hamya o yapri segla chwng kha khaio nono. Dara, swbaiya, ma babuni nini bwkhano swbaiya. Acha, acha, thang se mwnai ako. Ai, sijak phai. O amo, nogo da tong? Tongo. Oro bo kwrwi bwla sa. Biyang thangkha. Oro bo kwrwi bwla sa. No sumui biyang thangkha hino. Nogo kwrwi. Amo! Tamo? Oro bo kwrwi, oro bo kwrwi. Da sumui khe biyang thangkha sa. Phungo no biyang bo nogo thangkha bwla sa. Thana swkang mungsa swkra sai kwla. Kunu sai kwlai haino siri siri khe nogo thama nukgule. Ih, nwng tang bono ho hino, ha? Nwng tang bono nokno ongkhorwi rohor. Tamo ano ho ho hinwi sai tong khe? Tamo kunu mungsa swk jang lai, tamo ano ho hinwi sai tong? Hoi, tamo swng tong? O chwrai rok kunu mungsa swk leng lai khna ta. Bo ang bai sinjagwino nokni ongkhor thangkana. Ang tak boro se bono rutugwi tikhlai sinai. Ang amtwi khe ya hwnkhe bo nokni ongkhor thanglak. Ang kwthang tongwi tamo khai sinani. Ang bithi chai thwi thangma chasio. Ang nono hinjaktwi sajaktwi wng thangkha. Chumui nwng ano nakarwi risidi. Ano bwsajwk bai mo bahai khe bo thwikha. O mwnai. Laisa, nini nokni nokhor thangdi hinai. Ang bo nini nogo tongna bagwi thaya. Laisa, nwng ano kwrwi sengla sak nangya wngmani. Laisa, nwng ano kwrwi bwsa kwrwi hinai, bwkha sino kwrwi hinai. Bo se ano hinakai bwkha pathor kahai hinai. O kwrwini bwsa chumui bo aswk bwkha norokya. Ang tamo chaya khaikha? Bono hamjakmayani, obono ang chaya khaikha. Ang ba kaka kakini kokno narwkna bagwi se o ani bwkha bisingni hamjakmano chirogwi phunukmaya. Ang bonono hamjago bwkha bising bising sarogya. Mama, mama, himano kwrwi, samo kwrwi, nwng bai khe bithi chai. Ya khe thangkha. Kaka. Bwsadi mwnai, bwsadi, bwsadi. Kaka, kok khai hai si. Tini phungo nong oro phaiphuru. Dara Sumui bai baino kok salai tongma nugo. Hamjago, hamjago hwnwi. Hwnkhe Dara Sumui khai gosiya wng tongo. Hwnkhe bai khe hamjago, hamjago hwnwi sai tongo. Dara Sumui nongni bwkhano swbaina muchungjakya. Atwi hwnwi sao baino. Je mo tangkha, nini Dara Sumui nahar phaikhe thani. Ao kaka. Naikhe na. O dara, o dara, o dara. Nwng sabo? Ang nini mwnai se, bai thwi thang abla bithi chawi. Tam phako. Sim ka di dori. Nini ka. Bai ya ka. O Laisa. O Laisa. O Laisa. O Laisa. Nwng atwi wngmani saimankha. Nini kokno nahakha mo. Nwng sakno simi bithi chana kwlaikha. Nwng thwina swkang ano sana nangle. O Laisa. Maklo, nwngno mwtwi kwlangani hinwi ang uansukmaya. Mo kwpal sani hamya, sani tongmani. Kubuino, maklo thwi sani swkang kagoj kwlang thangmani tong ble. Chumui ri ri himani ta sa ang muitu man ble. Tamo nai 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 abo. Bwkha phatia nai bwkha. Babu, di, maklo thwi sani swkang. Kagoj kwlangmani ang pori nai di, nai nai di. Nwng ano bo hai nugwi puilano nini khao swngmung phainai, tangwi nini sak kaisa sakno obo hai khai laisa. Jephuru nwng obo hai nokni ongkhor thangphuru ani sakni langma ongkhorwi thangkha, uansugwi mankha ang nono nokni ongkhorwi rohormani, ani no chaliya wngkhana. Yang masingo malaina kwrwi nwng bai, ayang masingo phano nwng bai malai sito nini laisa.